Oui, téléspectateurs du monde entier, nous sommes ici en direct de la ligne de prière ici à Holy Mountain Ministry, derrière Bokom Lokbaba, Douala. Nous pouvons voir ces hommes et femmes qui sont venus rechercher la face de Dieu pour la délivrance, la guérison, la restauration de leur vie. Nous pouvons voir les planches de prière sur lesquelles sont écrits différentes sortes de problèmes, d'afflictions. Ils sont venus rechercher la face de Dieu pour une délivrance, pour un toucher de notre Seigneur Jésus-Christ. Souvenez-vous, notre Seigneur Jésus-Christ n'a pas dit au revoir. Souvenez-vous du temps terrestre. Plusieurs personnes venaient vers lui avec des problèmes et il les guérissait tous, il les délivrait de toute forme d'affliction. Donc comme il a été aujourd'hui, il est. Aujourd'hui, ce peuple, ces hommes et ces femmes sont venus rechercher la face de Dieu pour les délivrances, pour les guérisons, pour les restaurations. Viewers all over the world, here we are at the Holy Mountain Ministry, Douala, Cameroon, behind Bokom Lokbaba. As you can see, we are in the prayer line live service. Wherever you are, beneath is our connection to our Lord Jesus Christ. These are our brothers and sisters who are in the presence of God in expectation for a touch of God through his servants. Wherever you are, just believe and be connected. Some are here with sickness. Many are here in need of breakthrough, in need of deliverance. As you connect, you will receive. In Jesus' name. Remember, Donc, souvenez-vous, the Bible says we can't do anything la Bible dit que nous ne pouvons rien faire without a free heart, sans un cœur libre, a repented heart. sans un cœur repentant. In the book of Matthew 5 verse 8, Dans le livre de Matthieu, chapitre 5, verset 8, it's only the pure in heart shall il dit see que God. seulement les cœurs purs verront Dieu. Jesus cannot intervene in your case Jésus ne peut pas intervenir dans votre cas when you are still having a heart of unforgive, quand vous avez toujours un cœur de manque de pains of pardon. the past, Les choses du passé, hatred. la méchanceté, Viewers all over the world, téléspectateurs du monde entier, connect into this wonderful moment. connectez-vous à ce merveilleux moment. Wherever you are, Partout où vous êtes, distance is not a barrier. la distance n'est pas une barrière. Our Lord Jesus Christ says, Notre Seigneur Jésus-Christ dit, the power of God la puissance de is Dieu mostly greater and powerful in est distance. plus grande à So distance. wherever you are, Non, partout où vous trouvez, your heart is what we need. votre cœur est ce dont nous avons besoin. Your presence Votre présence here is not needed. ici n'est pas nécessaire. It is your heart. C'est votre cœur. Your heart. Votre cœur. Just open your lips. Donc, ouvrez vos bouches. Begin to free your spirit. Commencez à libérer votre Pains esprit. of the past. La douleur du passé, Hatred. la méchanceté. Gossiping. Say, Lord, Le take more commandant. of me and give more of Le you. Seigneur prend plus de moi, More donne-moi of plus de me. toi. Let Seigneur, my heart be pure que mon cœur soit pur. from unforgiveness, Du manque de pardon. pains of the past. La douleur du passé. Begin to forgive those that have hurt you in the past. Commence à pardonner ceux qui t'ont Those that have dans le hurt passé. you in captivities. Ceux qui t'ont retenu dans la Those who you captivité. believe that the situation you are is because of them. Ceux pour qui tu crois que la situation dans laquelle tu Begin es to à cause forgive d'eux. Commence à les pardonner. Open your heart. Ouvre ton Only a cœur. free spirit. Seulement un cœur libre. Only a free spirit. Seulement un cœur libre. A free spirit. Un cœur libre. Only a free spirit. Un cœur libre. Oui, Begin to free your spirit. Free your spirit. commence à libérer ton esprit. Viewers all over the world, begin to free your spirit. Téléspectateurs du monde entier, commence à Free libérer your ton spirit, esprit. unforgiving heart. Libère ton esprit. Hatred. Demande le pardon. Gossiping. Le Begin to combat. free your spirit. Free your spirit. Free your Commence à libérer spirit. ton esprit. Free your spirit. Distance is not Commence à a libérer ton barrier. esprit. La distance n'est pas une barrière. Distance is not a barrier. La distance n'est pas Free une your barrière. spirit. Free your spirit. Libère ton esprit. Only libère ton a esprit. pure heart shall see God. Seulement un cœur pur peut Is voir your Dieu. heart pure? Est-ce que ton cœur est pur? A forgiving spirit? Un cœur de pardon? Yes. Viewers all over the world, Oui, téléspectateurs du monde entier. this is the power of living water. Ça, c'est la puissance de l'eau vivante. The power of living water. La puissance de l'eau vivante. We thank God for this medium. Nous remercions Dieu pour ce canal. Thank God for this powerful living water. Nous remercions Dieu pour cette eau vivante. In the puissante. grace of my spiritual fathers, Dans la grâce de mes pères spirituels, any sickness toute maladie will be taken out away sera today. ôtée aujourd'hui. The issue is your faith and the state of your heart. La situation, c'est ton cœur et l'état de ton cœur. This is the power of living water.
Ça, c'est la puissance de l'eau vivante. Where no sickness can stand, Là où aucune maladie ne peut tenir. no illness can stand against this living water. Aucune maladie ne peut se tenir contre cette eau vivante. The issue is your faith. La solution, c'est ta foi. Oui, téléspectateurs du monde entier, nous sommes toujours ici en direct de la ligne de prière où la puissance de l'eau vivante est sur le point d'être administrée à tous ceux qui sont venus ici recherchant la délivrance, la guérison, la face de Dieu pour leurs différentes afflictions, les différents problèmes qu'ils ont traversés dans leur vie. Vous aussi, connectez-vous par la foi. La distance n'est pas une barrière et recevez aussi cette aspersion de cette eau vivante et recevez votre délivrance au nom de Jésus. Viewers all over the world, we are seeing at the Holy Mountain Ministry life service. Wherever you are, distance is not a barrier. Your faith will see you through. Just believe and just a touch as the anointed servant of God is touching the people. Whatever it is their situation, and whatever will be your own situation, just connect and you will be healed in Jesus' name. Mama, do you believe that Jesus Christ will set you free from the medium of this power of living water? Yes, I believe. What is your situation? Quelle est votre situation? My legs are paining me. I cannot walk. You mean you cannot walk? I cannot walk well. Mes pieds me font mal, je ne peux pas marcher. In the name of Jesus, Au nom de Jésus-Christ, be free, sois libre. be free, Sois libre. be free, Sois libre. be free, Sois libre. be free. In the mighty name of Jesus, the power of living water, be free, be free, be free. Oui, téléspectateurs, vous pouvez voir l'administration de la nouvelle eau d'onction, la puissance de l'eau vivante sur cette femme qui dit qu'elle a le problème et qu'elle ne peut pas marcher. Et c'est ce problème l'a retenue captive pendant longtemps. Et elle est venue rechercher la face de Dieu pour sa délivrance. Continue à nous suivre dans la puissance du Saint-Esprit. Be free. Be free. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Be free. Thank you, Lord. Get up. It is well. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank Oui, you, téléspectateurs du monde Jesus. entier, nous pouvons voir notre maman qui disait qu'elle est venue avec le problème qu'elle pourrait être incapable de marcher. Nous l'avons maintenant marché après l'administration de l'eau d'onction. Viewers all over the world, you can see Be our free. mother who was having difficulties Mighty in name of walking. Jesus. But through the power that it is in the living water, you can Be see free. our mother can now walk. Hallelujah Mighty name to of Jesus. Jesus. Wherever you are, just be connected, be a touch, and you will be healed in Jesus' name. You are free. Be free. Oui, téléspectateurs, nous sommes toujours ici en direct sur la ligne de prière, ici à Holy Mountain Ministries, où ce peuple est venu rechercher la face de Dieu pour les différentes afflictions, les différents problèmes dans lesquels ils sont venus ici au ministère. Be free in the mighty name of Jesus. Vous pouvez voir ce frère Ow! délivré de tous ces problèmes, de toutes sortes Ow! In the de mighty name of Jesus. dans la présence de Dieu. Be free. Vous pouvez voir l'eau dans la puissance de l'eau vivante être administrée sur cet homme. You are free. Amen. Be free. Free. Thank you, Jesus. Out. Be free. Mighty name of Jesus. Be free. Be free. Viewers all over Out. the world, In the mighty name as of you can Jesus. see, God can use any medium to Out. heal, to deliver, to Out. set free His people.
Just The like it mighty was of in the Jesus. days of the Amen. old, in the days of Be free. Moses, when Amen. Jesus Christ, our Lord Be free. Jesus Christ, Amen. used the staff of Moses to deliver the Israelites out of the Egyptians. Today, he's using the new living water, the power of the living water, to heal, to restore, and to deliver our people in captivities in Jesus' name. Wherever you are, just believe is the connection. Just believe and have the faith that whatever that it is in your situation, are you barren? Are you stuck, limited? Are you poor? Thank are you, Jesus. facing setback in your marriage? Wherever you are, just believe and you will be set free in Jesus' name. Oui, téléspectateurs, ça c'est le moment que vous avez tant entendu. Nous sommes toujours ici en direct de la ligne de prière ici à Holy Mountain Ministries. Vous pouvez voir ces nombreuses personnes, hommes et femmes de tous âges, Amen. qui sont venus rechercher la face de Dieu pour leur délivrance, Thank pour you, leur Jesus. restauration, pour leur guérison. Thank you, Lord. Souvenez-vous du temps de Moïse. Dieu a utilisé la verge entre ses mains pour délivrer son peuple de la captivité en Égypte. De même aujourd'hui, il utilise la puissance de l'eau vivante pour apporter la libération, la guérison à son peuple. Quelle est votre situation, téléspectateurs? You're free. In Jesus Christ's name. Amen. In Jesus Christ's name. Amen. People of God, Peuple de Have Dieu, mercy upon me, man of God. Have mercy upon me and my children. We have come to the presence of God, man of God. Since 3 days today, I and my children have not eaten anything. They are not going to school, man of God. I am seeking for the presence of God upon my life and the life of my children. Their father is not even having their time. He's not communicating with me, man of God. Have mercy upon me and my children. We have not eaten. I even borrowed money to come and worship here today, oh man of God. I am asking for God's mercy upon my life and the life of my children. Have mercy upon us, Jesus. hallelujah. oui, téléspectateurs, pour écouter notre sœur qui dit qu'elle est venue ici. Ce matin, elle a seulement même emprunté de l'argent pour venir ici, qu'elle a des difficultés financières en ce moment et qu'elle est venue rechercher la face de Dieu pour sa délivrance. Elle dit que ses enfants que vous voyez devant ne vont même pas à l'école cette année à cause de cette situation de manque financier. Donc, elle est ici pour chercher la face de Dieu pour sa délivrance au nom de Jésus. Hallelujah. You listen to that. How do you feel? Vous avez écouté cela. Comment est-ce que vous vous sentez? Children of God, Peuple de Dieu, you have just listened to our mother. vous avez écouté, vous venez d'écouter notre maman. What does that mean to you? Qu'est-ce que cela vous signifie? Qu'est-ce que cela vous dit? How do you feel listening to our mother? She's here. Comment est-ce que vous vous sentez quand vous écoutez à notre maman qui est ici avec 3 enfants And she has not eaten for the past 3 et days. elle n'a pas mangé depuis 3 jours? And she's here in need of help. Et comme elle est ici ayant besoin d'aide, From who? From Jesus. de qui? De Jésus. From Jesus. De Jésus. Can you imagine the situation she's going through? Est-ce que vous pouvez imaginer la situation qu'elle traverse maintenant? When you listen to her situation, Quand vous écoutez sa situation, you forget about your situation. vous oubliez votre propre situation. You know that your situation is nothing compared to this now. Vous connaissez que votre situation n'est rien comparé à cette situation. She has not eaten for the past 3 days. Qu'elle n'a pas mangé depuis 3 jours. Madam, so how are you coping with these children? You have not eaten for the past 3 days. Are you telling the people that even the children have not been able to eat for the past 3 days? Yes, man of God. I was privileged when I was calling on the prayer line to register for the prayer line. So I explained my situation. So I was blessed by a man of God with 2,000 francs yesterday that permitted me to prepare food for these children. Are you listening to that? Vous pouvez comprendre ce que notre mère est en train de dire. Elle dit que ses enfants n'ont pas mangé depuis 3 jours et que c'est hier qu'elle a appelé pour s'enregistrer à la ligne de prière, qu'elle a expliqué sa situation et qu'un des hommes de Dieu sur au ministère l'a béni avec 2000 et c'est avec ces 2000 qu'elle a préparé à manger à ses enfants. I remember there was a call that came in from a woman Je me and she souviens, was il y a un crying appel, for help. il y a un appel qui est venu d'une femme, elle pleurait d'aide, So elle she's demandait de here. l'aide. Donc elle You est can ici, see her. vous pouvez la voir And one of the sons of the prophets received the call et un des fils de prophète a reçu l'appel. because of her pathetic situation. À cause de sa situation pathétique, One of the sons of the prophet un des fils de prophète
Send her, you said 2,000 francs. Yes, man of God. Clap for Un Jesus. des fils des prophètes l'a envoyé 2000. Est-ce qu'on peut appeler pour notre Seigneur Jésus? Immediately one of the sons of the prophets received Immédiatement, their problems. Listen to our problems. quand un fils des prophètes a écouté son problème, He could not wait il ne pouvait pas attendre. to do something to rescue Mais il a fait her l'effort first. de faire quelque chose pour la secourir de son problème. So he decided to send her 2,000 francs. Donc il a décidé de lui At envoyer least 2000. for her to have something to eat. Juste pour Was it qu'elle ait yesterday? Yes, pour qu'elle ait man juste of quelque chose God. à manger. Now she's in our presence Maintenant, elle est au milieu de nous and she's asking for help from God, et elle from demande Jesus. de l'aide à Jésus. Only Jesus can help her. Et seulement Jésus peut l'aider. And who is Jesus? Et qui est Jésus? The Bible says, love your neighbor as yourself. La Bible dit que aime ton prochain comme It's toi-même. the command of Jesus. Ça, c'est un commandement de Jésus. So who is Jesus? Jesus is your Donc, qui est neighbor. Jésus? Jésus, c'est ton voisin, ton prochain. Hallelujah. Amen. So when this call came in, Donc, quand cet appel est venu, est arrivé, our fathers in the Lord were on mission. nos pères dans le Seigneur étaient en mission. We had to transmit the message to them. On devait leur transmettre le message. And she was asked to be on the prayer line today. Et ils ont demandé qu'on la place à la ligne de Thanks prière be to God, aujourd'hui. she's here. Béni soit le Seigneur qu'elle est là. And Jesus will not pass you by. Et Jésus ne va pas te traverser. Thank you, Jesus will not pass you by. Jésus ne va pas te Amen. traverser. Hallelujah. Amen. The God of the prophets and the apostles Le Dieu des prophètes et des apôtres will meet you now va te rencontrer maintenant at the point of your need. au point de ton Amen. besoin. All we need is to believe. Tout ce dont nous avons besoin, c'est de Say to your croire. neighbor, just believe. Dis à ton voisin, crois seulement. Say, just believe. Dis crois seulement. Because believing is possessing. Parce que croire, c'est posséder. The moment you believe, the Au instant moment où you tu believe, crois, you receive. tu reçois. There is no receiving without believing. Il n'y a pas de recevoir sans croire. Viewers all over the world, Téléspectateurs du monde entier, just believe. croyez seulement. Because believing is Parce que receiving. croire, c'est recevoir. Believing Croire, is a dilemma. c'est un dilemme. We must believe. Nous devons croire. What does it mean to believe? Qu'est-ce que cela signifie To de croire? believe is Croire, to act on what God has spoken. c'est d'agir sur ce que Dieu a dit. We must trust in Nous God. devons faire confiance en Dieu. What does it mean to trust in Qu'est-ce God? que cela signifie faire confiance en Dieu? To trust in God means to come to a warming and loving family of God. Faire confiance en Dieu, c'est d'entrer dans la famille de Dieu. And we must hope in Jesus. Nous devons avoir confiance en Jésus. To hope in Jesus Espérer en Jésus, is to look forward to a heavenly home c'est rechercher une maison céleste that will last forever. qui va demeurer pour toujours. And we must receive. Et nous devons recevoir. To receive Recevoir, is to be a part. To receive is to be a part of the word of truth, the word of morality and peace. recevoir, c'est être impacté par la parole de vérité, de sagesse et de If morale. you are here now Si vous êtes ici maintenant, and you agree with me that si vous you êtes en accord avec believe, moi, que vous avez cru, do you believe, truly believe, then you have entered into the word of truth. est-ce que vous avez véritablement cru, donc vous êtes entré dans And le any monde de la moment from vérité. now, you Et will à tout see moment the maintenant, truth of the Bible, vous allez voir la the vérité truth de of la our Bible. Lord Jesus La Christ, vérité de notre Seigneur delivering His Jésus-Christ. people Délivrant son in peuple. Jesus Christ's name. Au nom de Jésus-Christ. So right now, viewers all over the world, remember this is the power of the living water. Souvenez-vous, ça c'est la puissance de l'eau The vivante. power of the living water. C'est la puissance de l'eau vivante. Wherever you are, Partout où vous trouvez, the word téléspectateurs, of God in the book of John, verse 14 says, la Bible déclare le livre de Jean and 14. anyone that shall drink of this water shall Quiconque va not be boire de thirsty. cette eau n'aura plus jamais soif. And this water will well up as a spring of water, Et cette eau va aller comme bringing une source eternal d'eau, life to apportant every la soul vie éternelle à in tout temps. Jesus Christ's name. Au nom puissant de So wherever you Jésus. are, Donc only partout où believe vous êtes, and you croyez will see seulement. the glory of Vous God. allez voir la gloire de Only Dieu. believe and you will Croyez see the seulement, glory of vous allez God voir la gloire de in Dieu. Jesus Christ's name. Au nom puissant de Hallelujah. Jésus. Amen. The power of the living water. In the mighty name of Jesus Christ. Oui, téléspectateurs, vous pouvez voir cette femme réagir après avoir eu l'expression de l'eau vivante, la puissance de l'eau In the vivante. mighty name of Jesus Christ. Vous pouvez voir, là, vous pouvez voir cette femme sous l'influence The du mighty Saint-Esprit name of maintenant. Jesus Christ. The power of the living water. Vous pouvez voir la puissance de The l'Esprit de power Dieu. of the living water. Après l'administration de cette eau d'onction en train de Let this water déraciner, bring revival to your soul, your en spirit, train and de la your body. déconnecter de toutes les chaînes qui l'ont retenu captive, elle et sa famille, au nom de Jésus. Vous The aussi power connectez of par the la living foi water. et recevez votre délivrance au nom de Jésus.
Let your spirit, soul, and body begin to be revived now. Every department of your life. I Yes, speak all the over power the of the world. living water You now. can see our Wherever, sister, our mother. whatever situation that is dead in your life, let it come alive now in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever that brings poverty upon you, whatever affliction, whatever pain, I command that pain to leave you now by the power of the living water. By the grace of my fathers, the apostles and the prophets, the grace of Apostle James, the grace of Prophet Isaac, the grace of Prophet Samuel, let it come upon you now in the mighty name of Jesus Christ. The power God has bestowed upon this water, let it begin to bring life over your life in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You are free in Jesus' name. Can you free by the power of the living water? You are free. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Receive the power of the living water. Thank you, Jesus. Thank you for freeing So me. yes, what is your presence? In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever financial problems, wherever your finances have been tied, whatever is dead in your life, right now the God of Moses has risen for you. Wherever you have been brought, whatever power that is fighting you, by the power of the living water, I declare you free. Amen. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus Christ. Amen. Be released in the name of Jesus Christ. Amen. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Up your hands. Right now I declare finances, breakthrough upon your hands in the name of Jesus. Amen. Wherever you go, you are favored, you are blessed in the name of Jesus Christ. Amen. Every fear is taken out in the name of Jesus. In Amen. the mighty name of Jesus. The power of the living water releases you now in the name of Jesus. Every chain is broken. Oui, No téléspectateurs. door shall stand before you. As the Red Sea could not stand Moses, Amen. I declare upon your life, Amen. I declare upon your family, Amen. I declare today, Amen. you are released by Amen. the power of the living water. Amen. In the mighty name of Jesus Christ, Amen. by the grace of my fathers, I Amen. declare you free. I Amen. declare your family free. Amen. I declare your life free. Amen. In the name of Jesus Christ, Amen. you are free, sir. Go and give a testimony. Est-ce qu'on peut applaudir You pour are notre remembered for Seigneur testimony. Jésus-Christ? In the name Aux of téléspectateurs Thank du you, monde Jesus. entier, vous pouvez voir notre frère Thank you, avoir Jesus. été libéré de cette chaîne de pauvreté qui le retenait captif depuis des années. Vous the aussi, power of the living water. comme notre frère a été libéré, vous aussi vous êtes libérés par la puissance de notre The Saint-Esprit au nom de power of the Jésus-Christ. living water. Whatever that is causing you, bringing that spirit of madness, the root is broken today by the power of the living water. Every wrong foundation, by the power of the living water. Wherever your senses have been tied by this living water, the word of God says, wherever it goes, there shall be life. I declare life over your senses in the name of Jesus. I declare life by the power of the living water in the mighty name of Jesus Christ. I command your ears, all your senses, to be open now by the power of the living water in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Be released now. Be released. Be released. I declare your deliverance now. You are delivered in the name of Jesus. You are delivered in the name of Jesus. You are delivered in the name of Jesus. In Jesus Christ's name. Thank you. You are free. Jesus is the generational healer. Whatever you are facing in your family, in your marriage, this family deliverance that you have asked the Lord Jesus Christ, whatever form of disappointment, whichever way you have been blocked, right now by the power of the living water, as it begins to spring up as a spring in your life, everything is giving way in the mighty name of Jesus Christ. Amen. I release you now by the power of the living water. Amen. I release you by the power in this living water. Amen. I release you by the power of the living water. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Be free. Be delivered. Be free. Be delivered. In the name of Jesus Christ. You are free. Go. You are free. You are coming back. On peut applaudir pour notre Seigneur Jésus-Christ. Est-ce qu'on peut applaudir pour notre Seigneur Jésus-Christ, peuple de Dieu? Comme ce peuple est en train de se libérer de toutes sortes de captivités, Power of this living water. I begin to declare freedom upon your life.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, Amen. in the name of Jesus, Amen. whichever way Satan is fighting you, I begin to command that power of the enemy to be lifted up by this living water in the name of Jesus. Amen. In the mighty name of Jesus Amen. Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. By the power of the living water, I break every curse. I break that curse. I break that curse. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let that curse be broken now. Let that curse be broken now. By the power of the living water, I break every curse. I destroy that affliction. I destroy it now. Be destroyed by the power of the living water. Be destroyed now. Be destroyed. Every yoke of bondage right now be released in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Open your eyes. Open your eyes. Power of the living water. The power of the living water. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. You are free. In Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Est-ce qu'on peut applaudir pour notre Seigneur Jésus-Christ? Thank you, Lord. By the power of the living water, I begin to speak in your life. Whatever spiritual attacks, whichever way Satan is connecting to you, I begin to disconnect you now. By the power of the living water, I begin to disconnect you now. Open your mouth. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Be disconnected now in the name of Jesus. Be disconnected in the mighty name of Jesus Christ. Amen. By the power of the living water, I disconnect you now from any marine kingdom. Be disconnected in the name of Jesus. Amen. Be disconnected in the name of Jesus. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. You are free. You are blessed. In Jesus' name. I declare upon your life now. In the name of our Lord Jesus Christ. The other one. In the name of our Lord Jesus Christ. Where's the other one? Where's that Wherever black you are thing? being manipulated now, I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus. I disconnect you now. Father, thank you. Holy Spirit, thank you. Thank you, Lord Jesus, for this deliverance. Thank you, Lord, for this deliverance. By the power of the living water. Yes. Father, thank you for this deliverance. Thank Yes. you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. What I said? Why you people holding me? Thank you, Lord Jesus. Be free in the mighty name of Jesus Christ. For the right people. Thank you, Lord. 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 Her deliverance is going on. Please take her out of here. She's free. In the name of Jesus Christ. Amen. In Jesus Christ's name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Put our hands together for Master Jesus. Applaudissons pour notre Seigneur Jésus-Christ. Hallelujah. Amen. Where is our mama? As the call came in. Quand elle est venue, elle est arrivée, So because our masters are not here now, parce que nos maîtres ne sont pas ici maintenant, so our fathers have asked donc nos pères nous ont demandé that we should take care qu'on prenne soin, before they come back. qu'on prenne soin de l'avant qui So revient. whatever is there, Donc, quelque chose qui est là, we'll give it to our mama to support her, nous donnons notre moment pour la to be soutenir, able to take care of the children for the time that the man of God will come back. pour prendre So soin as they des come enfants, back, comme les hommes de Dieu vont revenir. they will surely have to meet with you. Comme ils vont We revenir, have to ils meet vont with the men of God. vous allez Hallelujah. rencontrer les hommes de So Dieu. whatever thing that the church Donc, quelque chose que will l'Église do now, va faire maintenant, okay, that will be for now. là, c'est là pour maintenant. As our fathers will come, Comme nos pères vont revenir, there is greater in store for you. Amen. Il y a un grand So magasin pour toi. let us say thank you, Est-ce Jesus. qu'on peut applaudir And pour we le bless Seigneur the name of our Lord Jésus-Christ? Jesus Christ. On peut bénir notre Seigneur Jésus-Christ. Hallelujah. Amen. So the church is going to take care of you. Dans l'Église va prendre soin de So vous. after service, please, Dans la bring première the service, sons of the prophet vous allez rencontrer les fils and de whatever prophète. is there. Et quelque chose qui est là, You on va you donner, on can va be able remettre to take cela. care of these children Donc, c'est prendre before soin de ces the enfants God come back. avant que les hommes de Dieu les reviennent. God bless you. Que Dieu vous Jesus bénisse. Christ is there. Et l'Église est là He pour did not vous. say goodbye. Il n'a pas dit au Hallelujah. revoir. He said, I will be with you Il a dit là avec now vous. and forevermore. Maintenant, Hallelujah. Amen. So thank you very much. Thank you. Donc, merci Thank you. beaucoup. Merci God beaucoup. bless you. God Est-ce qu'on bless peut you. applaudir pour notre Seigneur Hallelujah. Jésus-Christ? Let us clap for our Lord Jesus Christ.